Kardom ni Samson Taron la pen pinning way talk show on 6 schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Pinning way part 519 lo episode la se pinning way akai sarja thar phang se putra phapong lo studio lo la se nale pante kono sar la se pinning way ekdom kache than ponje ke lahen lo jasmet comment box lo me pinning way than pon po to we asap so alangli clark ta halang me la se alangli na kar ju pon alang thisi nil tum pinning way than pon cheng ko la se prangsi to we comment box lo nang kar ju na alam thela son hello Constitution la pen agreement upila la tumang bong kache pregdo. What is constitution and agreement? Accord to the pulo in non-son la talks to download what the agreement to get upe accord pusi pui wala terms ki use ba la pen kopine hormu horta la pen non-son kopine la son loga che to kopine no te agreement pusi ki and sa me government along non jakom ache hangam la puson asai itum talks of handam no pote khala dake agreement pupe accord pusi kupon ko asi non apransi ne disa pansi kupon ko agreement la pen constitution. What is the difference between agreement and accord? A definition se than ona ko kosa sina ne pansi no accord kupon niliga chinya tin ke constitution ge iltum nije pikhang lo lage constitution of a country. Constitution of isia that a constitution polote like that kekim Aron like simple straightforward line that kekim Aron hala agreement po bangke agreement ba accord po bang lage constitution long chingbar asap ta chingbar dun de lage like agreement ba accord pupi ne bangke hala Indian Contract Act 1872 hala solo bangsi jasmet keklar jer kom ni chini hala bangsi hadaksi pu what is agreement okay la monitum ko chekroi po Karbi alam ka chekroi la ka chekroi alam la agreement polote simple la na ne chini ke la penon la constitution po ba thana ko kom ne ra tum ta constitution la ke det ki maron pulu la laga simple lo det kekim Aron kar India det kim lo 1947 aninkan hal afran when the India det dolo mujhe India det hal so ke British atu kaselam Aron when si India det kim lo so ke da aphige itum han independent pulo nang tu methang le sikim no pulo lai lo itum man ho dai la si Constituent Assembly of India pura 1946 December 1 arni ka keseng ia the la helo laga antima British tu ke dapat no ngon ke India ka kimi lo ke di adet la si nang tum adet sikim no kikim yen de nang tum Aron je selam no hala so Aron ka selam tang Aron helo constitution lo constitute pula ke constitute ala se hala daki puta we give to ourselves pula puta constitution no hadi we give to ourselves itu methang bhaji chipilo kuyo ke puta bangle na pili hala phran pot bangela British subsina pilo when non appear bangela ke methang si chipilo methang si selam no methang si chipilo so nakar silas 60 long tala solam helo ti tung ki pubong ke la ta mini constitution pulo lage mini country lo te lage mini country lo mini nation lo lage asi mini nation ka selam ye pasi la 6 schedule arang lo abinong ke det kikim arang karbia hem kikim le ajar bob do po kopine ni do po angela so ateng si hem kikim di tiason arpong dala darlo kim ero arpong ha ko nani puge seplang bela lage da masih donan po asar nungta kim ero maha terek plok pulote lage hem ke lidia puge lage son dakak lo si itu ma six schedule dalam mini constitution pulo ela itu ma dek kikim Aron la si hihek pe nante la helo lage dek kikim Aron la anpar ke kasini dam ji kisu matung ke det
duma bima pucini pemi media tum sila kamasa gisung la ante itu mah det ke do mah di det ke dolo la sikiki mah ronta na selam pilu itu ba deta la luge itu mah autonomous pula nang tum metang le ampar ke selam no boleh yo hal arang bang nang kik pidet lo ampar la ke do an arluan ke nang tum metang le selam no te nang tum autonomous ke puyo la si hala paragraph 2 sa paragraph 7 na long ki pu idet ta la lo nang tum mini det asur cikim lo anle la det asur ko pang niji ke kosong lo la bang nang tu metang le klem no mulo la si itu man Allah je selam no itu mana itu la hello constitution mulo India det al hello India det rang selam lo rang abe la sorting men si hala election commission ta nang bilo Allah ting men si election commission la penala Register General udah nangibilo la census anak tua bangta son taksi kopumeyong ke accountant je controller general auditor controller and auditor general udah nangibilo la constitution silam dia tapi lagi constitution silam dia pen Aron ating si selam lo itu laso ating pen parliament dulu. Parliament interim parliament aprang dulu. Hala interim parliament tum sila constituent assembly selam lo. Masar ini dak pinangan atung ke nang di ka explain or aputha kadi la independent la pen nations pohormu nang li ke thanaram makan choy da do. Kon nato independent da siksidul ke independent hormu wedi ho lason lasi kopini lang daka chini dampen hala allo ke claim nanji ke dam nai lapu ingtang rak lapu son independent boson kupipi Aron son than thegi independent bukan ni lipupe independent kali itu autonomous ko ba independent lo lage country lage India ada thar lage India lo do de pole lage independent kali lage itu mangke autonomous ko bang India lo sidu itu nge India lo sidu mungkin itu mani ke hang tempele nang tum selam aling selam no itu port na pi ante kaselami pulote council ng sijat kaselami bodi council long silam yente hala council ko puson si kapangi poma council along a member atung ko puson si kangwai poma la so aron da itu metang si silam nang po la si hada paragraph 2 sa paragraph 7 along pu nang tu election aron si silam non voter list kaselam aron ta si silam non po itu manay pulo mi hala constituencies ko ando yima ko an adang ko an theyima pen member atum batai si election do det pen ningkan ko an latum han pe do long nei ma la an ta itu methang si selam nei pulo ente la hello la autonomous lage independent kali lage independent ke lage Nagaland dunge independent hangbong lo long lelang lage itu mang hang nunde lage Mizoram dum da hu ti siang lo la tum non ke hang hedet lo non ke asal ente sonalam lada vote the council long ke methang Karbi la pena kapre tracks tumsi joglong choji la pen longle tame namlong choji ba longle tame kelong ji ajakong ke dolong ji pan rit sai ka chuti ki pan bonon la ke Karbi la pena kapre tracks tumsi long choji ihi pen langdam de country da sonda hot kalang lo ihi pen langdam thu pulo tate not absolute but to some extent masih mini belum mati adun dulu dia tak kete independent dulu non itu mang independent lena pilih la adun tu abang autonomous tu abang itu mana yang ni methanga ke claim dia phala jakong tu itu si claim nang po anggal ala aja tu bubong ko na lo men than nang ibu to tok te lo lagi itu methang le tok te de masina tok pi la itu methang tok te de man bang na tok pi dia lo te le autonomous ka lidet pole methang ka lidet pole lagi la si non hala itu paragraph 2 sa paragraph 7 pen Aron silam nai pulo aman UPDS tu pudam lo nitung silam le pokoklo bangha India government sinam pa silam tu nang tu de ponchayat Aron le enun laga autonomous ka leader lo gente bang sinanga toy ke lage
La zona autonomous leader lo. Lagi itu otonomia Jakong itu kecewa lo kan. Nasi la soteng pulutan te itu lang nam tu pami lo pulutan te itu Jakong lo kok. Nasi event lang nam lo pulutan te country so di mini constitution pulutan te itu dead so rom hoi. Har tu ingne ki mene. Nasi kitab lo tato kilu tu dia batahini ingne. Kiri itu batai sisi ingne cok. Batahini kan negatif lah pohelo. Aprang tu cini pemi me aku mat bang ingne soy mat ingne dundet tiki. Mat aku mu cini tu pemi le aku batai si aku ingne tu po. La si kilu tu batahini ingne la ben kiri itu batai si bek kan ne. Ala kiri bangga kecing mama si cini dia tike. La masih second time kan ne dia kama beda lah ni. Sa choro lo lapen non dam tukilo nang non ilitum Karbi Anglong kami ke thek ser tum dolo ke thek bang se kapre jam di atau war kapre komane bange ke pachuna thek ser lapen komane bange la poson silun kilun na thek ser anpar ame beha bepar na thek ser anpar ame ason thek ser saro sidame need of an arguna ko non amat ilitum akenan sot nai ilitum Karbi lapen kapre tribes atum ladak kido Karbi Anglong anpar ame NC Hills labang so Alongle itu kenang sot nai una ko ni kenang sot nai ile tum khai ke chapa jog ya pan ko pipi lo tum claim na ko pipi lo ke claim na ko la so ile tum ke chapa jog ya pan nang liat teng pulo tante ni liat teng pulo tante khai jogi ko me la so asai jong si claim pulo te khai jogi ela sidame la son asai tum claim na ko je ke ke dinga tum je ili tum Alongle phela ka pen khayan ta me jok ko sing thura ko opo la puson a hor mu tum pilo ke claim na ko ke claim nahi ke Longle bang basic needs la ke 6 schedule paragraph 1 pen paragraph 20 along si tolo la ke tribal area pulo la po la ke tribal tu man si picture na 1939 pen ke wang tu 38 api 1938 api ke wang tu panan ke voter list ta amen bi nolo la pen Longle patta ta pinolo kala do man ke kilon dia ohomia do mangle asam na prek lata itu lata otonomi polopot lata itu meninggi hang lo bang ta ke claim tunangi setahla kilon dia ohomia do man ke kroi det ke general person de hal tu man kroi krelo kilon dia ohomia do man itu kroi berat ta ke latum ison bang ke ahom do anta schedule tribe si non ke hang bo alang litum schedule tribe nangi pul la penge son ke la non ohomia polong ke do tu an la ke Karbi tu sige om la da Karbi Anglong ke do ohomia tu an ke apusar tu ke Karbi sai se la tu mangge Karbi kalite lang yu tu dolo kalite dimasa dolo la son si la tu ke la tu ohomia ke ningkan paru pho prang ye munira khei masya bedet kente ande non jom si nang lipu je Karbi kali la tu ke jok banda kali konde ko pusen no man ningkan paru pho prang ko pusen nang jom tut lon te la so ohomia ningkan paru pho prang arnam nang sunsi ohomia nang selam no ma kali kente lage ningkan paru pho prang bulate itu thong nok be tum do la tum chini la tum ta thek dun long lo hala suhota akapre itu mange ke tok ave dat baru itu ke eng hopen buronji lo history si gedo hala dakta itu ke pu do ile itu musera ki ke long ta do ji mene la pen akapre ka tu history long do ile la jela deta ohomia ka pinchong buga sri ohomia creation buka wege di lage ohomia ka cheplang lage kapa cheplang la sinna non ki pu bom ohomia tanga ke onge Karbi la tungki muthe la to phan Hindu pa cheplang lo la songkordet akam chumatha Hindu pa cheplang ma ko pulo ke cham pulo la to phan cham lo Sanskrit alang e ko ke isia ritual lage isia religious ritual ke cham lo itu mange cham la chemane hala bamun atu ge itu mange ki I pusana pugante itu man ki I pusana pu okhur pusana pugante
hur kali ohur. Hur pula telah ke ahurating, asurating nanti damlo. Atiun, asurating, ateot nanti damlo. Dah ohur bukan ateot kali ke kangkang suntuk tete acam tete lason. Dah suli le hai inghan long sini nam lu tepak dia lason. Pak tu long dunjui pak lason si ohur pun. Nasi laso son ohur popot lasi itu manang cam lo. La songkor dep la pen man hok dep ke tu abut ili tumpan la ki batai lo lai ko la man ningi ku ke la si okhomia ka seplang lo kente la si ili tu okhomia banta ke lang boncor na pen adivasi tu banggel la ke tu ke lang boncor bane la tu 1936 pen si la tu bangge ban la tu bangge 1936 la ke N19 kali 1836 abang 1836 sila tu ni kewan 1836 1890 aningkan sila tu kewan dah kali lah tu man kewan British sa ke a company tu sila tu man kewan aning yang melewang kali kewan lah tu man ke lama sila tu ke dah ke 1938 a perang pik kangjang lah tu kewan ningkan paru perang lah 1938 pen ningkan paru perang sila tu kewan lah lama si lah tu mangge itu lang pona ko walam panggil la si la tu mangge pinangi pulo la pen ke sikidul arlo ke do tu makan ke la try tu mangge la ke pinile penam lewang sita la tu mangge pinangi la te ke non api ke wan walam pupe sidul try tu mangge non api lewang dame mo api lewang dame la tu mangge la ke try sidul try and the sidul trap lo la tu mangge Inte ladaka konteks bang, for example, Khasi Hills Autonomous Council, District Council long mangke Karbi lapen Khasi tumsi vote job long job palam ni. Na sekolah so konteks pen ini tum ladak Karbi long Autonomous Council tumta opini la koson Aron pincong unjima. Akimi lagi pede lo abarin tum ana bang ke to tang tum bang job long ko he. Sita mo non pia owe pan ini tum apan opini kena hok tu de jima. Akan hok itu ke la tribal kali itu mang nang lut pak abang se kan hok itu tribal dengan bang nang lut ta intung tu ti abinong ke atema khasi itu ta bang ke voice tu sai sel nang litum lang non am tereng ko na lo am tereng cuma tum sai se bo di si ke non e don ta vel kata la ben am tereng jot kali la ko kumayong amen do ke la chin phong na tu ko pipilon de cuma alam sai sai ke arong anta ha tu anta bang cedam lap le hala bang itu nga pa tu ta do e de amasi ame thang de sela tu ja se me ke cedo bang tu lama si non jong si hala aka prega try batum phanta itu pata election nang turun tame vote tapitun tame ko Alongle selam yi kuzita hala paragraph 2 sa paragraph 7 ka selama long sila ta dopo kalang sa na sila da basic needs long magana ni long le putak si than cho lang sa long le Aron bang pinchong peminan pula he kalang la penon long le Aron pinchong peminan ko ate paragraph 3 long pulo nang tum long le Aron selam not pula di lapen aku la long le Aron selam non pahadak paragraph 3 long pulo ha constituent assembly debate sa long do nang tum long le Aron ta nang tum mithang do pahadak aku ngi tu nang tum mithang do kuning lo ante hala constituent assembly debates akita hala ke sik schedule long top pede lo setahala ke still litigable mane non tak hala so putak tak court along sedan det mela la sik schedule long ke do chor porlet court long sedan megali hala constituent assembly debates along ke do pata sedan idet mela ya la puya lama si hala so teng pulotan te itu methang along le Aron hala si pinangi la si ini tumpu bom lo ram hok pinangi kende ram hok ke itu rong asar tum si pilo kaita ram hok ke rong asar tum si amekar tum pan pilo andela amekar tum pan ki pi
Aram hok Aron itum silam le det paper lo akitok codify nahi English pen pudam lo de codify det nahi ke di non codify det kente non ilitum APHLC pen CM van lo pilo kipi ke pilo rong asar atum si la ahoy hawar ahoy anta ke lang diti kabisar diti jong si mekar atum bong che bohong de si kroy krek mulate rong asar tum si arat bisar gi rong asar tum kabisar gi ante non modern hutke aprang hutke pulo hala so pulo ma apang rong pen hala so long chong anje nang long lilu puji di long chong phan si punam ya hala pang rong phan si punam yi kopinya phan si punam yi hala helo ahoy lo puji setan non hutke itum modern day or itum survey at nahi kedi survey at lo pulatan te hadak chitha long tok de nang po re la itum rong asar tum kipi along le anta chitha long tok de nang po amet along ta tok de nang po na Aron ta la itum kasalam Karbi Anglong land revenue law ta Karbi Anglong pun nahi Assam land revenue regulation pun nahi itu Karbi Anglong along le Aron pun pune hadak si lai ho lam ta tok dan nangbo ke tok kita Karbi tu mancot kali lata Karbi tu ngela ke roma sa tu si wipo hala kuki tu ne hausa tu si klemi ke di la pen hala di masa tu ke khonang tu si klemi ke di la pen hala khasi tu ke la ke wahe snong tu si klemi ke ante song thak si a tribe tin tu ta Komatsi long le kipima hala itum aprang pen ke dobong Aron along hala dak do et ke tok kalia la bange hala suri ke tok te de ko masi tok te de non ke tok en ngi ke hala ke tok dia long a try tin atum Aron ta tok pon det nan ko lalu pelotan ke la bangso lada aprang men gitu tang attract tum alo bange amethang a customary lo renkon po ange jon ma khatha hedi la Karbi Anglong dang isi ke tribe atum along lisai siloge non si ki pupu lage forest reserve ko hedi are la forest reserve je ko mata long lilo la mara war lo di ha ko mani terang akangdura ha war ke dela bisara la non dak itum kang ni from dak difu dak Gandhi Park along pini la ko mata aram lo hala suhud doji ke ante lason taksi itu Aram je hok et lo la posi hala so ke je hok tang pot ke itu Aron long tok det nang po lai lo la pen la tok det nang po la pen itu council pan pulo je la non ke chitha jamabandi la pen map la son thom abostu a copy certified copy Arong tin Arong asar pan pidet nahi athema lai hui bos lai hui documents avete hala rong asar tum bisar ke dedi bisa Arong ate menzi bisar nahi anda lai hui documents nahi la se itu council CM pan itu tok lo jela rong asar tum pan an ke do an rong asar tum pan Karbi rong asar chelo akaprek rong asar tum pan ta hala amit hangarong amit hangarong dei bangarong along pregarong bangali amit hangarong achitha jamabandi lapen map ke hodai at nangi free of cost pinangi poisa pen puali aki joy si pinangi council atu athema lage rong asar tu ke kabisar nangi administration of han lage ke nangi ke administration of han amit hang pan kali lage and then non bang ke lalo long leran pinchonam ko lapen paragraph 2 sub paragraph 7 vote komat akhai tum si joblong ji ma la lo la pen non nomor si ipadu kopine dolang ma la hello ni le sini ke la sonni long le la pen election la non ma kisi jit ke la hello la lo na 6 sidur ka pangtang hedi aprang ting 1951 alinkan 6 sidur ko son ma itu hala ka pangtang lap na ko la pudam masih la 1995 aninkan 30 department je wan ta nang ni puli pudam kali la bang isi MOU pen la ka wan lo la ka hinone lo misen lo
to kero bi par pe losar la sen non amat akenang shot nai ke la no long le aron ke pinchong apen anding pi ni anding so troxy 6 lo te pen paragraph 2 sa paragraph 7 ladda abang ke la lo ile tum election ki pe do aja kong da do dum po la pen ladda abang ke conduct of election including preparation of electoral vote. Yang lain di non muni tumnar jubodi lah soalnya. Lai hui lam siapa nangelang dum sinang kar jubodi cinu ne bodi lai lam. Ili tum ta ke than sum krum ne ho. Kopia porsi lah paragraph 2 paragraph 7 ateng pen claim nahi pu ilo. Hala claim lo te umat si vote ki pilongi ma hala ta top that pogedi. Umat si election through nahi through longji mahala ta tok det po la pen ke tok lo te ke chepan bu ke tok te lo athe ma paragraph 1 paragraph 20 lo tribal area bu si tok det lo ke lage la po la ke chepan la po an pinani ke chetum la pusol bo bangada ka tok te lo lage tribal do man si tok po lage hello alama la hello ajak kong ke do ia dim lo la hal la yong si la sot ting pen tok det lo pulote akam ta claim det lo election ka pedo around the itum si selam den lo itum lo akapre do voter list the itum si selam lo kulotante hala dipok dia sonson ke CM fan tuliram rong hang fan episode tuk ta un pitul fluk ta un ningji ta un de kulianan li ajak kong masih ada pole nang do ta lo le de po bangaya atu meeting lo ne piene theng tom ma si pe hang bu di angala theng tom pen pe hang lo ajo nep nama polis tu ni panggil itu 2021 ningkan la election kape do lo ke itu metang si selam nai puki pupena job la pen hala ison soni do la ki pupena job theng tom men tu me procession nam no anda case ju jelan ni panabang ki ni tu ma na arrest et lo hala bomali to ma arrest lo ma la hello ke chok chi ke da hello ke ere sai hede bomali to ma ate mahala paragraph 2 sa paragraph 7 pen silam le dia mahala tu ta vote nang pidunong lo opon lo non jong sila silam net pulo kan ke camping da dam job lo poke dam job sakuri da tumane pi job lo poke di council se kamu masih ada poke la si alam eta mangai la soteng pen in siring chap eto in chap et pen tum thengam lo pote la hello ki jut sike ajat ason ne claim tame ili tum hanang pa job ji longle philang pa job ji hai par pokke pare ngal je pan ke Aron pinchong chip ili tum freng el la hello sike la si normal implementation of law is the basic things that the councils should have to do de council just say met ke la lo paragraph 3 ateng pen longle Aron je selam nang po la pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen election lo pe dual Aron la pen voter list ka selam Aron selam serak nang po upe de to ma khai ge job on ilu ta hero bi parpe lo sanom dam tu tilo na non bang ke lahan lo Karbi Anglong bang ke na cheplang bang ka prek ile tum ke dam tang na me che som lo heta nang di pupon lo 2021 an kan la bang so ka che som lo lahan lo seat cap la MOS aku that lo seat cap hala ke che depan PG kolam la pilong le buka procession ke do pot lo an part me la DC apana ja kong hipi 6 schedule area adu mate council lo la ke tum la pen panchayat Aron hei hui an part me la ason aja kong ka che warde direct hala finance commission ke seng article 280 la hai hui aku that ke lage chok che lage jakong ki pa bopu la bang so ta che songalong nang kham ke do no police tum da la pen nang le pan a kesam da nang pa bom lo hala bang so hot non da nang hearing na bom lo lo la si la da ka bang no itum kar bang lo context long ke thek lo ma ka la no ili tum lo teng pen constitution availability puna ko constitution pen claim moi ba claim un itum han jakong nang ki pi itum si kachar jak nang ji atum lo non ba ke ili tum si ereng ki sutunan ko ang deng lo ba reng ki sutunan lo ka bi tum si lason nang cheplang tang lo anpart ame non ba ke ili tum si che song po anpart ame hala ke be ke che tum si illegal tum si ili tum han
nang ni pan dame lam hoi nang pilu mati nang nang lo pulo tante pala nang dodun long le ladak ajala sonda nang long dun de ko atung si ke be ke che tung si norma ke ili tum pan ba nang ni pan dame lam hoi nang pilu lasi legal teng lo teng lang nam lo pulo tante ka chong hu ba munit ki pithi an par dame kahe no ke claim atum si hasti ke ko se dame non itum ake mi ke claim atum kupia por lo de itum phona rong laso ki phona ko apothak la ke itum district administration phanse itum chok chi ko pudam puma mate ilitum umate third party la dakang chi hondo nang pilo ko mathai la so putha lagi chok chi ki itum lo la si do la teng ene de posi ye polo no kali sa non la dak bang la pu bang ali ni nang chu bang ke non litum ake me phan claim lo ko mate di che song lo ahot bang ke permission na nang pipida de lo permission nang pipi pe na por itum meeting do bori de lo la hai huilong na kham ke si tum phan district administration atum itum hana pasung la siladak la hai na paklem toy ke komalo dak political leaders non ruling tum ko pine ala do la si pulati la ke ruling party atu itu election Aron avedet voter list Aron avedet penajok kecil tu phan a vote si aning ke cethik la non BJP long gitu ba Congress long gitu tumke kecil vote si aning ke cethik aning cethik lo amasih la itu procession dam popular kante itu bangge la kecil tu phan pinang ne posi tu nge pu lama si hala tungge kecil phan se aning ke cethik anta kecil tu si la tum phan ka pe che chorana kecil tum sila bomali bihari tum sila BJP non keduan tum handa election ka pihai chorana lama si hala bomali bihari tum abirudhe ke asap taklem lo alam tum han aning ka pang samakam loksi claim lo la si ili tu procession doji meeting doji pulotente labangso la kecil tum si democratic aja konven kecil tum si la itu CMEM atau pan pupo nang SP pan putar DC pan putar permission ba pipiri pupo pa ayalang litungge itu permission nang pipi itu lah yang ke claim ke la si cetana link ta hala ke lidam ke hala so constitution ke election law la pen voter list law selam le dia report adak si lidam be la la silada Aron le pincong ke ason te hala Aron be si jong pokedi nang tum ladak nang dodun long le nang tum ke ladak lam nang ningje tu na tum kali lam ka ningje unia tum kali pusi hola Aron me si thak dak ke thak dak equality hadak ma si jong dak ko non ke la ka pincong che dia pena posi ingti nem pu una ko he ingti nem pu aki ga ke lok dak nang chingulun sai amasi ili tum phan aki sung do ko bai tuman katora do ko non ili lo teng pen si tum hange warsai nang pilo Constitution में से वासाना किलो इतुम पान क्लेम तमी दो तमी इतुम से अच्छा ताहेम पुलो ताके Karbi la pen trata sumsi non maka hem pu galisi itum se ka chinga tuna pu asang deng nang le ro solam lo he to sara kilo bi par pilo non dam to kilo nang non next abang kala lo itum implementation alam ke non itum che than er lo an par ke non ini tum akedang so alam ti puthar itum che thanam tuna non ke chok che de 1951 de 1951 itum district long lo la pen itum la bangsa district ke long pen amasi itum 62 tarang bunji non ilitum paragraph 12 teng pen lamdon kache tok dolo ka phola de 1969 ani kanda paragraph 2 sub paragraph 7 long piludun choklo ne piludun choklo governor aja kom piludun chok governor mane Assam government aja kom piludun chok ada 1969 dalo lapen 1953 de 1950 or 59 ani kanda la Alongle Aron lata pachok chichet do koglo an part ame 1995 along bangke lata Alongle Aron piludun koglo close o along an part ame 2011 MOS along bangke lo panchayat Aron nang paludu village council puhala tuma definition la tengke gram sabha pulo lapen an part ame 2021 along bangke
seat cap reservation ke cepan ki pipon jalam tadu lapen article 280 direct funding alam part ame la panchayat Aron nang pa implement la sila high step by step itum purkimo api itum langgam thulu pete itum kecok cecet jadi lason do la sila high aputha paragraph 12 ateng kulotan pe state tum kapincong Aron lapen parliament long kapincong tang Aron tame direct nang pilun e puapot lahai kecok ce agreement poran itum than la unjilan ma lote paragraph 12 ateng kulotan te la illegal state aid pipine ka bonai do kapincong lo mati non di la sit cap pipine da state ai atum se agreement long pen salam thabare do la silahai Aron itum war thu ya dalang ma war thu at unji itu war thu at unji provided hala state government abang nanon BJP atum ka leader nangji lapen Congress ta pura Congress ka leader nangji long siada regional party ili tumpen ka chekroy atum yong sihala da sarkar dolote lake ili tum la law ka hin no anta itum la unjila dahil ning ke theda ma bangke aku jongsi la nangi pulotante like autonomous state long way nang po autonomous state long way lote like state government pan itum ke chiki ya kam avenet po governor ta itum rideng sido po lapen itum like a law he goita la unji setala ta la un po haladak central government bang nang padigdar ni bine jong si hala central government ta BJP asonson nang doko ba Congress asonson nang doko pulotante central government ta itu hana padigdar ba Congress pucot kali hada bangke bang area na tu sai sia por jo arjo tu sai sia por hala da bangke itu mana pisum do jelak na da atema itu Mongolian sai sia ke akero paper pe losar la si pejut je pran peling we ultimately itu langtamet in chatamet lo pulotante la hala tum ka chini nai implementation Aron ki pichunji la sila hai Aron pichunji pulotante ki padusi ki komato ke klem pola so lambang ba tuju ko komato responsible komato anghor labang so la hai aputha Aron ki pichunji pulotante la ke elected atu la sinon la elected aputha le thiek ben chithana la pe tuma tok so bang ki deno la sinon elected pulotante election kar jabdun pen ki haya rat tumbang vote joko ki pe haidun ladak council long tame anpar tame ladak state assembly long tame anpar tame parliament long tame central lo dake parliament lo ke toy dun di lasi kopuson amunit kopuson pen si rat tum kangwai thekpo non itum nang ni kuya reti phagok ke than poisa tharoi si horebo lake itum Karbi Anglong cot kalilo lapen la kondat ma backward area an ke laso ai supensi laso alam ke en konvensi muni dan ma vote na milo chong hungilo lasi non Karbi Anglong ma Karbi arat mana mek prana po posnili mechuni ripon lasi lason apor hut ilitum ko kuson men se gachere mek poma lahaya ke no leader satumpen lapen ilitum non implementation ki pachun jia bang ke lahelo ileke tum itum rat kang vai pen ki pahai tu nasi kosona amuri tu masih tu mingwai nang poma duk dek ra atum ta doji ari deng tangka ya tum ta doji sta tek share polotan de ili tum ingwai vedet nang poma ba ingwai dek nang poma masuk ta lake ili tum amunit atum si rat atum si mesen nang po atemat demokrasi bulete damos kratos po muluk aja kom kan si ke klem nang po jo demos puga muluk pula kratos puga aja kong pula la osi muluk aja kong pula tante hala muluk atum si mesenai muluk atum yang si phak oke than pila te chok lo si ka pharu pho pila te chok lo hore bong pila te chok lo pula te la kal le velo le nang hore bong pipo phak thani chupo la pen pharu pho po salong po ningkan pho ke nang sum bong na dolan ke an ke sapuri ta long le ki an ki tu bo ku bom seta nang hala election no si aka hor ki jun ben si ke claim dun nang poisa pharu pho ke ben si claim dun phak thani ke chu ben si claim dun pula te lage nang ningkan pharu pho ta sum bom lage na nang me thang pho lo lage kala la si amunit tu rat atum si lage misen ko la pen la adivasi itu deh
la tea garden nong kami claim tu deh asamang bom latum alak lok si progner kep alak nong nepene do latum amuluk ke nó là crore le kai kro isi kuti si ta dulu latum amunit apai ke om seta no anda chief minister kaman undi kopia pot lo kopia pot lo pot ante la hilu election ram popular tante un hor papijun ko un ok papichu ko poisa ron krei po amar latum ke kumar phan ma vote ke pidun nahi hala poisa ke ron bang ani ke hang link se hala vote papi pidun po latum a vote a value a vote hedi a dor a sabta chichini ne lahor ki jun la pen poisa ke en phak ok ki chu pen na jo la adivasi atu son taksi Karbi atum dala son hoy naga atum dala pu son hoy ante itung ke rat atum ka kaceri nangia bangke itum horjun jede nangko number 1 lapen hak ok ki cukang tum la bang pawedet nangko lapen ke poisa ka cukang dun election lote la pu bang claim kledet nangko atheman nang batai si hala bang so arni nang vote ki pipen si ningkan pho me nang cecak nang ji mesen amunit phan nang pidun deraman pihai det thekote nang ka cecak kita kereng mesi cecak lompo lapen na akahe no amunit phan vote pidun rong lote nang ningkan pho ke akisum si nang cecak nang po non kan bia tung akisum lok se cecak athema itum vote ki piu thek the det ti non ke thek olo kan bia tung ke seta ke thek the tum du plan di masa tu masa tak tek telang, lapen kuki tu dah tek telang, kuki tu manggil hama jolin anak tu, cainong jon thong tu pinangi, lapen poisa lak thong get pinangi, election lalu tek cok lepas tu manggil, aman non anta, kuki tu ke dam tu war, Aron ke dam tu war tawe non anta, tu war awe non angli tu lam tak, kuki tu Aron ke dam tu war. Seta election hote cainong John Tom papi tupu a ok chupu la penke poisa lak thom get people la kukia dong pa komala ne ke chuwe sini ni der lo seta people anke la hello election anke ani hala koman mangi pi BJP si people la BJP ban pidun et no vote ke amar la tum atowar ta ve la ro penak talang nap na ve la tum atowar ta ve thang ta ve la tu laku yo lasi itum lasi non kace o nangi lai gue akahe no agun itu melong avedat nai lansi itu ake me amunit nili ubong lo election ke jok ta hai bong lo 1952 ni kan election hai bong lo kai ta hai bong lo chu het ta hai lan 2021 ni kan ta hai lo chu ni si het ta ko hai lo hai cái hai bom lo komani inut ke hai bom lo seta la si ake me ke Karbi tum ke avi non anta sakurian ta long li pion ta long le non nang le tum la di fuolo ang bong flyover ka selam lada ata lebar anta Karbi nut ta vera la ben ko pio si Karbi apan lebar ta pon pedet ba putaka ka che song ye tum ta avi non la ku an le tu ka suli ante ili tu la ning sumbong lo ke kita cukle pun bom lo itu hala gari che nam po EMI bulo ne pilone hala chipi un lo gari san bon thor te kilo ante itu la son de bom lo kopia po lo disuna la ke ili tu hala election amunit kang wai te ke po la si election ke kai ta hai no election ke hai vek nanji seta itu kape hai nanji bangke Komat si ke haima puson ot adur amunit si hadak ke election ke sedang lo ba la chini nai puson ot adur amunit ma ala lapen alang li puson ben si ke haima alang li ke tu party pen no ke haima pede Karbi tu party Anglong rat tu party pen si ke haima la si itum lang nai la si election ne kai da hai bom lo jok inut kali te inut ke hai bom lo dan non itu nge chok ke lang nai ke la hello
Kitur do na bang. Election kar jab do na bang. Aot Abdul ko puson ma lapen ko pul. Ko pia party pen si Alongle ke haima la chini pek ni. No sara kiro bipar peklo nang li klada pen alam la si pijo je prang. La bangso akitab along ke tok doyo law relating to elections la si election pen kacerap lo kachipho la bangso Aron alo long ta ke tok lo. La si lada nili puri pon dat po principle behind the term election. Manela election aparman ba apan kupuson si itum ke chali dunaima rule of law for making the democracy more meaningful. The more meaningful itum la rat pen kangwai la bangso kachari update kupuson si itum ador ke pedo puma adle ke pedo puma la so bang tum chali ponai bisadat pulo for democracy to survive. Ilitum la bangso update kipare werje fan rule of law must prevail. Rule of law kote constitution pen kapin chong tang munit leke the gali bisadat pulo constitution longta rule of law must prevail, not rule of man. Bisadat ketok Aron si aprang si tum toilan ko laso pisi itum apiduna ko lalu kote Aron ke plagi plagong abilo lapen itum hana kemesen lapenda, and it is necessary that the best available men should be chosen as people representative. Kemen nai ke thek nai amunit aphaning vai nang ko initum ang bong pen lasi chotoy dunang ko itum hempre ke paham pon ke pahang jia phandame an patame Aron ki pichun jia phandame pusi lada ketok lasi akero pipar pilo lasi lahai itum election bolte nang li kai ta thamre lo khao ke tham hore bong kosa pharoisi lapen lok si itum ke election ke hai bom seta itum Aron pinchong oni dat la tame isi ke thedum a question lo na tum ninga lo chipi ponon election ke hai ulu non ruling party tumta pipot lo pinchong ne de kapin chong ne de alam the bangke la lo ke be ke chia tum si decision making mate hala bangso ke be ke chia tum long si kang pu la pen kang kir aja kong bang to ko la kang pu la pen kang kir ti achabi tu lo akindang pulo labang so akindang jongsi ilitum arideng cibiji verjit pulo tangte Aron bang tum pichun be napo implement be napo voter list thana ko anpatame nonle Aron pinchong napo anpatame lada laws on doan itum identity itum Karbi lapen trans tum an ipare verjit pan an thek pedo verjit pan pulo tangte itum a customary law tame itum implement napo Penangwe Talkshow on 62 to the Constitution of India and Autonomous State 519 episode long nangkilang na korte la pen injil don ra batung hanan ta me churo par pilo la pen inut bainia korte tum komen ladak nang pitha pu nakar judun tum na dos ta por do lo baji keblo pinap aneng we thu sinil tum la komen nang piduna tum hanke reply kon to po am boy pi kon to po peneng we bang la pon se kan tong no peneng we tum ka se thana laman ninge me penan tum share kon itha ba kon itha la pen peneng we ke isi ningarong alam the bangala hello nang tum nang ka follow dun 19,000 plus lo nil tum channel lo peneng we itu ma followers la sila dak nil tum channel lo nang kelang dun aporte la pen injil don rap je poju pi tum hata me ke trading no mana me churo lo nang tum jakong rangai pi dun no pot la pen also say tum cherat chito pon bom na la pen specially la 19,000 plus followers atum hananta me churo lo nang tum pan thank you so much for being with us all the time. Nasi peneng we bang netung panse kantong lo kado ko we pantame ajo ke me